Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Куьгьне хуьрерал чан хкин передача башламишзава. Малум тирвал, 1966 лагьай йисуз чи Кьиблепатан Дагъустанда хаталу тир залзалаяр кьиле фена. И залзалаяр себеб яз са хейлинбурун кӀвалер чукӀунар, хуьрерихъди зиянар гунар арадал атана. Гьа чӀавуз гьа девирдин гьукуматдин кьилера авайбуру чпивай хьайитӀа, и дагъда, дагъдин хуьрера авай, гуьнейрин хуьрера авай агьалияр, гьам целди, гьам газдалди, гьам эквералди хъсан таъмирун паталди арандиз ивидини къарар кьабулна. Им, гьелбетда, чи халкь паталди гзаф зиянлу къарар хьана. Вучиз им зиянлу хьана лагьайтӀа, агъзур йисарин девирда къецепатан чапхунчияр къвез, гьи кьадар дявеяр авунайтӀани, гьи кьадар инсанар терг авунайтӀани, гьи кьадар хуьрер чукӀурнайтӀани, чи дагъвийри, чи жемятри чпин хуьрер хвена. Чеб хайи ери вилин диде хьиз хвена. Чкай кӀвалер эциг хъувуна. Рекьер туькӀуьр хъувуна, муькъвер туькӀуьр хъувуна. Дуланмиш хьана. Советрин гьукуматдин девирда и гуьне хуьрера авай мулкар са чӀиб кьван чил цаз жедай вал цаз аваз тадачир. Са чӀиб кьван чил векь яз жедай чӀуру хъчарив гудачир. Чаз гзаф хъсан чида, Советрин гьукуматдин девирда колхозар тешкил авурла, гьикӀ и чи жемятри кьве гъил къакъажна, фермаяр арадал гъана, суьруьяр хуьдай лапагрин ятахар арадал гъана. Гьа са вахтунда чаз вирида чида, чи гуьне хуьрер гьам виртӀери, гьам гъерири, гьам некӀеди, гьам хъсан якӀун ерияр тир, гьам верч-кӀе хуьнихъ хьиз гзаф регьятвилер авай тир. Эхь, четинвал ава. Эгер хуьр чукӀур тавуна, и чукӀурайла гайи гьакъияр нагагьна чна гьаниз рекьер тухуз, гьаниз эквер тухуз, гьаниз газар тухуз ишлемишнайтӀа, 20 сеферда чи дуланажагъ хъсан жеда. Хьанач. Арада авай хуьрер авазвай тир: СтӀалрихъ, Кьасумхуьруьхъ, Куьрхуьруьхъ ва хейлин маса хуьрерихъ гзаф мулкар галай тир. Зи рикӀел алама, дяведилай гуьгъуьнин йисара Агъа Калара участкаяр аваз, Агъа СтӀалрин колхоздин колхозчияр яргъал фидач лагьана, чна гьана авай калан участок гьакӀ гадарнаваз, гьам Эминхуьрел аватна. Кьулан СтӀалри чпин калар хвена, гьабур къени ишлемишзава. Бес и зурба мулкар авай Агъа СтӀалар агъа кьил Советский хуьре кьуна, вини кьил и Кьасумхуьрел къведай рекье кьуна, аэродромар квай чкаярни кваз, вири Агъа СтӀалрин мулк, вини хуьрер ивидна, ахьтин дарда туна хьи, Агъа СтӀалар чебни дарда гьатна, чилер себебда. Гьа са вахтунда гуьне хуьрерай эвичӀнавай инсанризни ганвай 10 сотых, 15 сотыхди чилел вичин дараматарни эцигна, Гьана сад-вад къелемни кӀурай гьала, верч кӀек ахъайдай чил амач. Сетказ туна кьуд-вад верч, гьабуруз салай чухваз, векьер гуз, и ветре хайи какарикай вуч хийир жеда, я адакай як вуч хьурай. Гзаф четин акъвазнавай месэла мал-къарадинди я. Ва винина кӀахцугъа, арагъа, кьена, 20-40 лапагар аваз, вад-ругуд калер авай, яшамиш жезвай инсанар къе са стӀал некӀедихъ муьгьтеж хьанвай вахтунда, мажбур жезва сада-вада мад калер кутун хъувун. Калер хьана, бес некӀ цана пакамахъай ахъаяй кӀан, хуьдай нехир амач. Ва малдиз алаф кӀанзавайди я. Вири чуьллер са чӀибалай кьван чка тун туна, маса гана, гьарда вичин чка сеткадалди, жугъуналди кӀевнава. Чара атӀай малар, нехир амачиз, кӀваляй ахъаяй малар гьинава лагьайтӀа, и Кьасумхуьрелай Дербентдиз физвай шегьре рекье ава, авни Алкьвадралай башламишна, Сардархуьрелай башламишна, агъа Советский хуьре кьадалди малар и рекьера ава, малари хуьзвай, кьунвай участкайра къелемар тунвай багълар фена, сетка хура аваз фена, гьабур кукӀварзава. Адалайни къецелай чи хуьрерин агьалийри ишлемишна гадарзавай пакетар, маса затӀар, гьадахъ галаз тӀуьн туна амукьнавай фан, кӀус, муькуьди ибур гадариз, малари физ гьабур нез, маларни рекьизва, я гьабурукай къачузвай некни бегьем туш, маларни квахьзава. И къал вучиз чун атана? Вучиз атана лагьайтӀа, гуьне хуьрера авай мулкар валарин цацари кьуна, векь ядай чкаяр къалгъанри кьуна, гадарна, къе ина базардилай фена помидор къачудай чкадал, базардилай фена гъери къачудай чкадал, базардал фена як, маса продуктар къачудай чкадал атанва, гьа са вахтунда виликдай и гуьне хуьрера авай жемятри суьруьралди лапагар хьиз гьуьндуьчкаяр, верчер хуьзвай тир. Къе амач. Вучиз чун и къал атана? Гьелбетда, гьукуматди кьабулай къарар чӀуруди я лагьаналди чи туькӀуьдай кӀвалах авач. Эхир са кьадар инсанри туб астагъфируллагь лагьана, чпин хайи ерийрихъди хъфизва. Чара авач хъфин тавуниз. Килиг садра Кьасумхуьр, Алидхуьр. Алидхуьр вини гуьнеда авай вахтунда Алидхуьруьн багълар авай тир, и консерв заводдилай виниз вири багълар тир Алидхуьруьнбурун. Гьана хъсан кӀаруяр жедай тир, гьана пӀинийрин суварар, муькуьбур жедай тир. Чеб исятда Алидхуьруьнбур чпин багълариз эвичӀна авни ерияр гадрай вахтунда чилерикай дар хьана. Эгер чна сельсоветдиз фена, и хуьруьз, Кьасумхуьрел куьч хьанвай кьван хуьрерин векилар, шумуд хуьруьн векилар ава лагьана хьайитӀа, са шумуд вишехъ агакьзава. Авачир миллет авач. Инал СтӀалрин Къазмайрал 40 хуьруьн векилар ава. Идалай виликди вун гьина хайиди я Агъа СтӀалдал, вун гьина хайиди я Кьасумхуьрел, Цмурдал, Мехкергъа, Рухуна, Куьрхуьрел лугьузвай тир. Гила и жемятрин векилар Кьасумхуьрел хтай арада, ибур Куьрхуьруьнбур яз амукьзавач. Ибур Агъа СтӀалрин, КӀахцугърин, Арагъринбур яз амукьзавач. Гьина хана? Кьасумхуьрел. Яни хуьрерихъ галаз, мулкарихъ галаз гьа ерийрин тӀварар, ватанар чир квахьзава. Чун ина фена хуьрера и гадарнавай, эвичӀнавай хуьрериз фена хъфейла, чна са шумудни са хуьре передачаяр тухванва, гьабурун булахрин къайивал, гьабурун дадлувал, гьана жезвай кьван жуьреба-жуьре емишар, чӀурубур ятӀани, къенибур ятӀани, гьанин тӀебиатдин михьивал, кьезилвал нефес къачуз, жуван сагъламвилиз, хуьниз килигайла, женнетдиз аватайди хьиз жезва. Бес и женнетда авайбур и арада, и цӀаяр къвезвай, Ажал дередиз лугьузвай тир, и лялихъ къвезвай тушир, цӀаяр къвезва муькуьд лагьана. Гила и ерийрин иесияр хьана, вечревай, кӀекревай, малдивай, лапагдивай, са гъеридивай, якӀувай хьана ихьтин чкадал атанва. Гьелбетда, инихъ маса чӀурувал ава. Эгер Дагъустандин кеферпатан районар кьуртӀа, кеферпатанни кьиблепатан кьве патал пай хьанвай районар кьуртӀа, са район пай дахади, са пай хайибур хьанва. Хайибур авай хуьрера аваррин, даргийрин, къумукьрин, эвичӀайбуру хъфена хуьре сад-вад кӀвал хьайитӀани, и кӀваликай, и са вад кӀваликай хуьр тешкилна, гьадаз хуьруьн статус гана, аниз еке пулар ахъайзава. Хквезвай 100 процентдикай и чи кьиблепатан районра 30 процентни ацалтзавач, чӀехи пай гузва. Вучиз лагьайтӀа гьанин жегьилар патарал тӀимил ала, гьанин хуьрер самбар я, халкь самбар я, вири чкайрал, кӀвалахрал таъминарнава. Консервный заводар, са багъ авачир хуьре консервный завод эцигна, ина атана векилри кепекрай къачуна чавай яр-емиш, хутахна чпин жемятдиз кӀвалахна жезва, гьам чаз пулдихъ масан гузва. Ина авазвай консервный завод, ина авай сырзавод кӀаняй акъудна, вучиз лагьайтӀа абур арадал къвезвай тир дагълара авай хуьрера, гьа и арада авай хуьрера нек къвезвай тир, нехирар авай тир, фермаяр авай тир, лапагар, алври, суьруьяр авай тир, ибур колхоз чукӀурардай гуьгъуьнизди частныйриз элкъвена, авай мулкар вири гана, патан хуьреринбурни атана, исятда гуьне хуьрера чуьллер гьакӀ баябан хьанва, ина 5 сотухдал кӀвални эцигна, кьве къелемни акӀурна, малдик куьрни хьана, верчер демирда мад чка авач. Бес иниз эвичӀай Дагъустандин хуьрера, чи дагълара, чи гуьнера эвичӀай хуьрерин, бес жемятриз, векилриз югъ-къандавай веледар жезва, веледар эвленмишзава, веледриз мехъерар авуна, кьилди кӀвалер аваз, гьабуруз чкаяр гузвай тир, кӀвалериз тарзиде, исятда чил амач. Гьа са вахтунда дагълара, и чи гуьнера гьакӀ баяд хьанва. И кӀвалахдиз гьукуматдини вичивай жедай куьмекар гузва. Месела, чна къачуна хьайитӀа, Ахмедоври Агъамакьа, Ванатиловри Ивиграл, маларин фермаяр, муькуьбур, кьена Цмурдал, ДаркӀушрал, ихьтин жуьреба-жуьре хозяйствояр тешкилна, гьана кӀвалер эцигна, сад-вад хъфин авунва, генани хъфин хъийизва. И кӀвалах нагагь лагьана чна халкьдин фикир гайитӀа, чи аялар, чи жегьилар акьалтзавайбур, атӀа Дальний Востокдилай инихъди, Петербургда, Москвада, Тюменьда, хейлин чи лезгияр и Къазахстанда яшамиш жезва, пул квай, гъил чпи дуланажагъ артух жезвай векилривай хтана и ачух чуьллерикай менфят къачуз жезва. Къачузвайбурни ава, къачун хъувуна кӀан хъийизва. Чи Школайра аялрин кьадар тӀимил жезва. Вучиз лагьайтӀа жегьилри мехъерар авурла, чпин кьил хуьн паталди, абуруз партал къачун паталди, яшамиш хьун паталди, ина ийидай кӀвалах жагъун тавуна шегьерриз физва, шегьеррай хтай аяларни чи чӀалалди рахадиз жез, чӀал квахьзава, чна ахпа и патахъай чӀал хуьн, чӀал гегьеншрин, чӀал вилик тухун алахъзава, а патахъай и чи жегьилар ерийривай яргъариз физва. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьуьрметлу районэгьлияр, квевай администрациядиз атана, векилривай хабар кьурди жеда, квевай гьина ахьтин хизанда куьмек гуз жедай инсанар ава, ви патал экъечӀна, хайи хуьруьз хъфена, кӀвал авун патахъай, гьана участок къачун патахъай, и чи районда куьмекар гузвайди я, и куьмекар гана, и кӀвалах ийизвай инсанарни квез аквазва. ГьакӀ хьайила чна чи хайи хуьрерал чан хкун паталди зегьмет чӀугуна кӀанда. За са чӀавуз литературный карта туькӀуьрдай вахтунда хуьрерин картайриз килигайла, гьи хуьряй гьи шаирар, писателар, ихьтин зурба ксар, профессорар кӀелайбур акъатна килигайла, и хуьрерин яшамиш жезвай инсанар авай хуьрерал за яру хьтин тӀагъма эцигна. Муькуь хуьрер лацуз амукьай вахтунда, зун мягьтел хьана амукьна, чкӀанвай хуьрер, гадарнавай хуьрерин кьадар гзаф я, инсанар амай хуьрерилай. Хуьрера исятда эвичӀна гьар са хуьре, Куьрхуьрел хьайитӀа, Хпикьар эвичӀна, абурун мулкар гьана баяд хьанва. Кьулан СтӀалдал векьелар эвичӀна, абурун гьихьтин берекатлу чилер, зун гьана фена, Закир стхадихъ галаз гьа чӀурарихъ къекъвена, гьихьтин хъсан векьер, гьихьтин хъсан никӀер авай чкаяр баябан хьана гадарнава, иниз хтанва. Агъа СтӀалдал, мад винел за лагьайвал, кьилди хуьрерилай 40 хуьрерин векилар хтанва. Агъа СтӀалрин мулкара, а кьадар мулкар авай хуьр къе са чӀиб чилихъ муьгьтеж хьанва, акьалтзавай жегьилриз мехъерар авурла, кӀвал-югъ ийидай, гьадаз дарамат ийидай чил жагъин тийидай чкадал атанва. Эгер чна и кӀвалахдиз хъсан фикир гана хьайитӀа, чаз, чна чи хуьрерални чан хъийида, чи кьейи рагьмет хьайибурун руьгьеризни шад жеда, чи булахар хъуьрез акъвазда чпин жемят хтана хьайитӀа. За умудзава, и кӀвалахдиз хъсан фикир гуда. Яб акалунай квез чухсагъул. Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу телетамашачияр. Къе чи съёмочный группади чи райондин саки чкадал аламачир Хпихуьруьн хуьруькай передача авун кьетӀнава. Чи бригада еке коллективдикай ибарат я. Чахъ чи корреспондент, шаир Сажидин муаллим, Лезги газетдин корреспондент Шагьабудин Шабатов ва Макьарал алай вахтунда школадин завуч, директордин завуч, вуч и Хпихуьруьн хуьряй тир Шангъар муаллим. Гьелбетда, 1966 лагьай йисуз кьиле фейи залзаладин нетижа яз чи райондин саки хуьрерин чӀехи пай эвичӀнава, авуднава дуьзенриз. ЯтӀани хуьрер ама, харапӀаяр хьанвай чкаярни ава, бязи хуьрер кьилди къачуртӀа, исятда чна хъфизвай Хпихуьруьн хуьр, хуьр яз амазма, агьалияр яшамиш жезва. Гьаниз килигна къе чна чаз куь фикирдиз гьа хуьруькай, гьа хуьруьз хъфизвай рекьерикай суьгьбетар ийиз кӀанзава. Тарихдин месэла Сажидин муаллимди кьиле тухуда. Са бязи чидай кӀвалахар Шагьабудин стхади, и чи Шангъар муаллимди ва чна санал кьиле тухудайвал. Буюр. Инал за ам ийиз кӀанзава. Има, и мекъведин винихъди кӀуьд хуьр ава. Качалар хуьр, Чуьхвер хуьр, Мехкергъар, Рухунар, Хъуьтуьхъар, ЦӀигъар, ЧӀилихъар, КӀелеяр, Чатлихъ, кӀуьд хуьр. Гьа колхозрин гур девирда, гьа эбеди чи бубаяр яшамиш хьайи вахтунда кьулухъ, адалай гуьгъуьна и Хпихъа рудник, рутут хкузвай рудник кар акатда, гьана промышленностдини вичи вахт, вичи гуьнгуьнваз кӀвалахзавай вахтундани и вацӀал мел хьайиди туш. Гьамиша халкь азабдик квай тир, и вацӀ атай вахтунда ина кӀвачи-кӀвачи экъечӀиз, гзаф вахтара винихъ Цумурдал са кӀарас мегъ авай, гьана экъечӀиз гьам экуь куьмек гузвай тир. Аллагьдиз агъзурбуруз шукур хьурай. Са тӀимил вахтунда и мегъ эцигна кардик кутхьана. И мярекат эцигуни а кардин патахъай шагьидвал ийизва хьи, чи куьгьне бубайрин хуьрерал чан хкведа. Им чаз сифте рехъ ачухнава, мегъ эцигнава, им за чидай гьалда, Гьамид эфендидиз Ведилов администрациядин кьил тир вахтунда эцигиз башламишай мегъ, кардик тухванва. Хъуьтуьхъан са шумуд мегъ эцигнава, чун вахтдал гьанал чун агакьзава ихтилатда, заз лугьуз кӀанзавай кӀвалах ам я хьи, заз умуд кутаз кӀанзавай кар ам я хьи, чи бубайрин ватанар са инар хьиз кас авачиз амукьдач. Чан хкведа. Чан хкведа. Заз ван хьайивал, гьар йисуз Урусатдани жегьилар хквез, чпи чеб гьана хьаначтӀани, чпи бубайрин ватанриз килигиз элкъвез хъфизва. Иншаллагь, гьакӀ хьурай, гьа ватанрал чан хтана, заз акунайтӀа, зун архайиндиз рекьизни гьазур тир. Мад са кӀвалах къейдиз кӀанзава хьи, и дагълух хуьрера хейлин вахтара, дегь заманаяр кьуртӀа, Тимурленган девирда, Надир шагьдин девирда хуьрер чукӀурнайтӀани, цӀаяр янайтӀани, инсанар кьенайтӀани, цӀийи бинеяр башламиш хъувуна, хуьрер давам хьана, хуьрерай баркаллу инсанар акъатна. ГьакӀ хьайила къенлай кьулухъни, за умудда, и Шагьабудиз са лагьайвал, и хуьрерал чан хкведа, и хуьрера халкьдиз регьятвилер жеда, гьам ризкьидин рекьяй, гьам яшайишдин рекьяй, ибур зурба кӀвалахар я. ГьакӀ хьайила и крариз фикир гузвай чи гьукуматдин кьилериз чухсагъул лугьуз кӀанзава ва генани са артухан вил ахъа хъувуна, и рекьерал зегьмет чӀугур хъувуна, халкь инихъди хтанач, идакай менфят къачудайвал. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе чун гуьзел тир и хъсан тӀебиат авай, элкъвена кьакьан тамар кьунвай кӀунтӀар арада авазва, Качал хуьруьз мугьман хьанва. И хуьруьн ери-бине, инсанри лугьуниз килигай вахтунда, са гьинай ятӀани атай са кас, кьилни Качалди алай касди, ам Цмур жемятди кьабулна чалда хуьр кутуниз. Абуру адаз яргъалай са кӀус, са шумуд километрдин яргъа, ина хуьр кутудай бине хьана. И хуьр арадиз акъатунин себебда маса хуьрерайни къвез, идакай са жуьредин хуьр хьана. Советрин гьукуматдин девирда и хуьруьнбуру гзаф зегьметар чӀугуна, лесхоздин галаз меслят аваз, абуру и тамара тарар кутунин, къаркъу ва маса ихьтин емишдин тарар кутунин карда зурба тир зегьмет чӀугуна. Хуьр алай вахтундани аламазма, исятда хуьруьн майишат муькуьда авачтӀани, ам Цмуррин администрациядиз табий я, абур исятда чпин мал-къара хуьз, чпин кьил хуьзва, чпизни къазанмишзава, и чи агьалийризни гудай шейэр арадал гъизва. Ибур куьгьне ЦицӀигърин хуьр я. Ина 8 йисан школа авай тир. И кьуд хуьруьн жемятар Хъуьтуьхрун, ЧӀилихрун, КӀелерун, чатӀа къведа и хуьруьз къвезвай тир. 8 йисан школа авай тир, хуьруьн совет ина авай тир, административный центр авай тир. Ингье и гьалда ава неинки са ЧӀилихрин хуьр, чи Лезгистандин гзаф хуьрер. Я бомбаяр аваз хьанач, я тупарин алач гелер, агъзур йисанбур хьиз ава харапӀайрал ара алай хирер. Бес ибур и гьалдиз гъанвай тушни чи гъилер? Чна чи бубайрин ватанар гадарна кӀандач, чна чи акьалтзавай несилдиз мукьвал-мукьвал хкиз къалуриз, гьабуруз язух къведайвал авуна кӀанда, гьабурун руьгь хкажна кӀанда, гьабуру чи хуьрерал, чи мулкарал чан хьурай, и гуьзел тӀебиат, и гуьзел мулкар, бес чи бубайри чпи уьмуьр гьа инра акъудна, дуланмиш хьана, дяведин четин вахтара колхозар тешкилна, хуьруьн жемятдизни са кьас фу гайи вахтунда фурани таъминарна лазим тир кьван вири шейэралди. ГьакӀ хьайила чаз айиб я. Чна чи кьилин везифайрикай сад за гьисабзава чи жегьилриз, чун гьич, чи такьатар фена, жегьилриз ватанар ширинрун. Шагьабудин стха, и чатӀа лекь лугьудай чка, ам а пата авани и пата? Ина виниз фейила, и ЦицӀигърин а пата алазва, атӀа дуьзен чӀуру сифте чка. Ана чир жезвач хуьр, гьабур чӀилихъар я, гьа чӀилихърин вини пата авазва кӀелеяр. КӀелерин тӀуз фейила чатӀа ава. Гьа чатӀа къвел алазвай тир виликди чӀехи пилорамаяр, тахтаяр акъудзавай тир, Шагъар муаллим. Ана тахтаяр, основной чи и пата тахтаяр, мукьун кӀарасра тахтаяр акъудзавай. Чаз тарихдай малум я. Гайдаров Алидин девирда и чатӀа элкъвей еке тир ихьтин заводар эцигна тахтаяр чӀугуна, муькуьди гьавадиз зурба тир зегьметар чӀугуна. АтӀа Татарстандай гъана инженер, сакӀани гьа еке тир агрегат ивидиз тахьайла, ам хъфена. Ахпа и Алиди кӀирияр, гьабур жемятар кӀватӀна, маларни галаз, зегьмет чӀугур иниз хкайла, ада Татарстандай хтай инженерди гьаналда, Али лагьана, вун Гьайдаровали туш, вун гьасретдал Али я, вучиз лагьайтӀа маларин куьмекдалди гьа еке тир тахтаяр атӀузвай агрегат, и видно, са шумудни са хуьруьз жемятдиз кӀвалах хьана, чи школайриз партаяр, полар, муькуьбур, атӀабур вири рагъ дакӀарди абур обеспечизвай тир. Гьайиф хьи, а девирар амач, Советрин гьукумат чукӀунихъ галаз сад хьиз ибурни чкӀана, и чкаяр баябан хьана. Гьа чкадаз, гьана эцигиз, амма пилорамаяр себеб яз, чи лезги хуьрерин виликди йигарар ийизвай тир, йигарар квелди ийизвай тир еке ругунралди, еке тахтаяр тир кьил патахъ, кӀене твазвай тир къванер, мехъи. Гьабурал йигарар ийизвай тир, ругунар. Ругунарда хуьре зурба там авайди я, мукьун тамар. Гьа ругунарда тӀварни гьа хуьрел мумкин я акьалтун, ругунарда гафунда. Ва гьинсдайди ругунар гъиз, гьинсдайди ругунар гъиз. Ругунар гъиз хуьр гьим тир, Афлан хуьр тир. Гьал гьадал мумкин я ругунарни акьалтун. Акьалтунвайди. Гьуьрметлу юлдашар, дуьз рекьер кутӀалай туна кьулухъ чун агакьнава ЯркӀи магьалдиз. Ингье чаз вилик квай аквазва чаз Хпуьхърин хуьр я, кьве вацӀун арадал акӀай хьанвай. И чапла патахъай чаз аквазвайди я Регъуьн вацӀ лугьуда чна адаз, вучиз лагьайтӀа и вацӀал са шумуд регъуь алай, бубайрин регъуьер, къуьл гъана, къуьлуькай регъуьна, гъуьр авуна, кӀвалериз хутахзавай тир. И эрчӀи патахъ галайдаз чна лугьузва яд гъидай вацӀ. А мядонди кӀвалахзавай вахтунда гьадаз картада ава, историяда кхьенва, Регъуьн вацӀ, яд гъидай вацӀ лугьузвачир, адаз галай вацӀ лагьана кхьенва картада. 1723 лагьай йисан карта ава Махачкъалада музейда. Гьа музейда картадиз зун килигай вахтунда, гьана Хпуьхърин тӀвар Хпуьк кхьенвач, Хпек кхьенва. Хпек. Ида чаз мад сеферда лугьузва хьи, и историяда, вичин архивда тӀвар гьикӀ акьалтнатӀа и хуьре алач. Гьа вичин гафуниз килигна, гафунин манидиз килигай вахтунда, им са девирда хпехъанар атана ацукьна, хипер хуьзвай гьабурун макан хьанва. Ина куь килиг, чапла патазни, эрчӀи патаз. А вахтунда тамар авай тушалдай ина. Им вири гуьне пад я. Гуьне пата, и патай чаз аквазвай вири лапагар хъуьтӀуьз векь тагана хуьзвай мулк тир. И патай и чина башламишна, дуьз вини Рухун свас кьуна, гьа иман там авачир дуьз ихьтин гуьне пад я лугьудай векьер авай. И патани хуьзвалдай лапагар, а патани. ГьакӀни адаз Хпуьхърин хуьр лагьана, хпехъанрин хуьр яз. Хпуьхърин хуьре зун 40 йисуз яшамиш хьана. Хана ина авуна, кӀелна гьа ина авуна, вири кӀвалахар за гьа и хуьрелай къачурди я. Ингье и патав гвай ЦӀигърин хуьре муьжуьд йисан школа авай тир. Чун аялар пакамаз къарагъна, куьнахъ чантаярни кӀулаз яна, бегьем партал алачиз, кьецӀил кӀвачер алаз, гъиле чин жедай чернильницаяр, маса ихьтин кидай ручка затӀ авай тушир, бегьем фу затӀни тутӀуьна чун къведай тир ИстӀигърин школадиз. ИстӀигърин школада гьа вахтунда чӀехи коллектив хьанвай. Кьиле школадин директор Низамудинов Мегьамед муаллим. Гьадан гъилик кваз чна ина кӀелайди я, гьадан гъилик хьана чна ихьтин чӀехи чкаярни куьтягьна, ихьтин кӀвалахрални хьана. Хпуьхърин хуьруькай мад рахайтӀа чун, Хпуьхърин хуьр, акваз квез гьихьтин хъсан дуьз чкадал алатӀа. Хуьруьн къенез гъана булах, а булах чаз исятда хъфейла аквада. 4 километрдин яргъай гъанвайди я, ЦӀаран кӀане авай булах лугьузва адаз. ЦӀаран кӀаняй гъанвайди я, шлангар авай. Сифтейрай гъанвай тир ам кередин трубайра аваз. Ахпа ам гъана дегишарна кередин трубайра, ракьун трубайра аваз. Ахпа Гьамид эфенди Пашаевич глава хьайи вахтунда шланг ахъайна, шлангдаваз гъана хуьруьн къене яд ава. Адалай гъейри чи хуьр дуьньядиз машгьур хьанва вичин тӀебиатдин шартӀариз килигна ва гьакӀни вичин девлетлуйриз килигна, девлетриз килигна. Им лап куьгьне девирдилай башламишна яру мяден кардик квай тир. Яру мяден лагьай вахтунда живе хкудзавай мяден авай, чӀехи мяден. И мяденда иштиракизвай и вири чаз аквазвай кьван хуьрерин жемятри. Атана пакамаз къвез, няниз хъфизвай. Гьана специальный завод авай, чӀехи завод. Авай пекарня. Исятда рабочийриз гьикӀ фу гузватӀа советрин гьукуматдин девирда. Гьа вахтунда абуруз вичи карточкадай фу гузвай, гъуьр гузвай, аялриз хизандиз килигна, гьана зегьмет чӀугвазвай. Дяве жедалди ва дяведилай гуьгъуьнин йисарани и чи мяденди гзаф халкьар кьиникьикай, кашакай къутармишна. Адан историядал чун акъваздач, гьикӀ хьанвайди ятӀа, ярам гьа арадиз акъудда, ахпа чна белки хълагьин. Заз чида хьи, чи машгьур алим ва писатель Къурбан Акимова Юру маден лагьана, гьа и заводда зегьмет чӀугур, живе хкудзавай инсанрикай ктаб кхьенвайди я, гзаф хъсан кхьенвайди я. ГьакӀ хьайила и кар гьада, и хуьруькай хейлин литературада машгьурвал ганва. ГьакӀ хьайила чна чкадал хъфена ихтилат хъийида. Са гъвечӀи ихтилат хъийизва, 1921 лагьай йисуз тушни абур чи Дагъустандин делегация Ленин патав фейиди. Гьа вахтунда фидайла савкьват яз Владимир Ильич Лениназ чи Яру мяденди тухвана са пуд, кьве пуд живе тухвана. Кьве пуд живе тухвана. Ктабда авазвайди 22 лагьай томда къалурнава, гьа ина руту тухвана. Гьабур ихьтин баллонра гьабур хуьздай шей туш. Гьабур ихьтин толстостенный колбаяр ава, ихьтин къе резбе квай къалпагъ алай, гьа колбайра хуьз, хутахзавай тир агъада. Ахпа гьаман арабайра аваз. Арабайра аваз. Хуьруьн история, амма гафар ша чкадал хъфейла лугьуда. Ну, ша чун рекье гьатзава. Ша чун хъфин. Ша чун хъфин. Сефер муаллим, гила и кӀам, им гьиниз физвай рекьер? Исятда и къекъуьндилай чун алатай вахтунда физвайди я ЦицӀигърин хуьруьз. ЦицӀигъай физва ЧӀилихъиз, ЧӀилихъай КӀеледал. Гьана элкъвена Алгъун, Ягъвай агъуз рехъ ава, чавай хквез жеда дуьз агъа Гачал хуьруьз. Элкъвена. Вилик чна ина кӀелдай вахтунда, чун ина яшамишзавай вахтунда инал муьгъ алай тир. Хъсан туькӀуьрнавай муьгъ. ЧӀехи марфар хьана. А муькъуьн кьиле а патай яд гьатна. КӀарасрик авунай тир хъуьчӀер муькъуьн. Ахпа муьгъ ацахьна. Ацахьай вахтунда хуьре инсанар амачиз, такьатар амачиз, ийидай ксар авачир вахтунда муьгъ хъийиз хьанач. Исятда ЦицӀигъиз фидай муьгъ авач, а патаз фидай. А пата гзаф чӀехи мулкар авайди, хъсан векь ядай чкаяр, хъсан мал-пак хуьдай. А дередихъ галаз алакъа авай рехъ тир им. Гила авач, гьавиляй мажбур хьана вахтуналди муьгъ инал эцигиз. Ина квек аз аквазва, а падни хъутӀал я, и падни хъутӀал. Ина техникадик фена гьана векь тир, маса шей тир хкиждай къайда жезвач. Регьят къайдайиз вини куьгьне муьгъ, кьве кьуьчӀ хъувуна, туькӀуьр хъувуна, гьаниз расход авуна, гьаникай муьгъ хъувуна, ина атӀуз бульдозер вахтунда хъсан рехъ жезвайди. Гьа патаз фидай рехъ, а патаз и муьгъ туькӀуьр хъувуна. Или тамашзавай Самуррин совет ава. Самур совет квай туш, чи хуьре совет ава. Чи хуьре совет авазва, совет глава администрации язва Ягибеков Ямудин Ярахмедович. Гьам хтайдалай инихъ и хуьре жемятар амачтӀани, хуьр амачтӀани, рекьер-хулер са бубат хьана, арадиз хьана, гьадан инициативадалди хьанвайди и муьгъ, агъадал хьанвай муьгъ, гьа авунвайди и гъилив авунатӀани и муьгъ, хуьре а патахъ Рухунихъ фидай муьгъ, вири гьада авунвайди. Гьадалай вичи гъилер авунвачтӀани, чӀехиди гьам яз, гьадан руководство, регьбер вилик кваз муьгъ гьада авунвайди. Гьам хтайдалай кьулухъ рекьерни хъсан хьанва. Гила амай гъвечӀи жемят ятӀани гьабуру Далнажар патахъай гьада зегьмет чӀугвазвайди касди. ЧӀугвазвайди, чӀугвазва лагьана кӀанда. Хуьруьхъ рикӀ кузвай кас я. Ну, ятӀани вичи гъилер алатайди муьгъ гьикӀ хъийида кьван, са тӀимил кьван расходдай пул тахьайла. ГьакӀ жемятдин патай, Хпуьхърин жемятдин, гьа ЦицӀигъри чпи жемятдин, гьабурни гатуз хквез хъфизвайди я. Патаралбурун куьмек тӀалабун я главадивай чи райондин, Сулейман-Стальский муниципальный образованидин. Чпиз жедай гьикьван харжи аватӀа, харжи ахъайна и советдиз и муьгъ туькӀуьр хъувуна. Муьгъ туькӀуьр хъувуртӀа, чи жемятдин куьмек гуда, амай вири жедайбуру куьмекар гуда. Иникай еке менфят къачуда, а потом мулкар ишлемиш жезва. Идалай и муьгъ хъувуниз акьван харжар герек къвезвач ма. Чаз и Хпуьхърин администрациядин кьил Ямудин лагьайвал, са 50 агъзур пул хьайитӀа, вичедал муьгъ хъийидалда. Вичиз кӀанзавайди къумни цемент къачудай са 50 агъзур пул я лугьуда. Амма къванер инал алазва, турбаяр вичи къагъуйдалда. Гьада, амма акьван еке пул туш. Эгер гьакӀ дикъет са касди рикӀел алаз куьмек гун вирида буржар хьи. 50 агъзур пул, а са агьвал квай са инсанди малар гайитӀани жедай пул я. Администрациядал тивер гьакӀ авач. Белки чи передачадин хеба калал гьахьтин гъил ахъай инсанар жеда. Гьада лагьайвал, гьар йисуз хквезвалда, вишехъ гягъна цицӀигъбияр. Ина муьгъ а патаз хъфиз жез, машинар и патаз тваз кӀвачи уьчи хъфиз, мулкариз килигиз хъфизвалда. Гьа муьгъ хьайиди хъсан кӀвалах я ман. Гьарда са къуьн кутуна са гъил куьмек. Гележегда гьикӀ ятӀа гьа муьгъ хъувуна кӀанзавайди я. Гележегда куьне лагьайвал хуьрер хтана, инсанар хтана, хуьрел чан кьван хъувун патал гьа рехъ авачиз гьикӀ хкведа кьван. Сифтени-сифте кӀанзавайди рехъ хкведай. Рехъ хьайи вахтунда хкведайди, зегьмет чӀугвадайди, кӀвалах ийидайди, лезги халкь кӀвалах тийидай халкь туш кьван. Хуьруьн жемятди. Рекьелай башламишзавайди. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чун атана Хпуькьрин хуьруьз агакьнава ва зи суьгьбетчини ани Хпуькьрин хуьруьн кьил, муниципальный тешкилатдин кьил Ягъибеков Ямудин Рагьмедовича. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Ямудин стха, гьелбетда, и 86 лагьай йисуз хьайи залзаладихъди неинки са и патан, гьакӀ гзаф дагъ-дагълух хуьрер куьч хьана арандиз, дуьзенриз. Амма къе Хпуьхъуьнин хуьр кардик кумазма, ина инсанар яшамиш жезва. Заз куьне лагьана кӀанзава, къе хуьре шумуд агьали яшамиш жезва, шумуд кӀвал ама, хозяйство. Гьабур квел машгъул я, абуру кьил гьикӀ хуьзва, гьабуруз бес кьадар школа, магазин, маса медицинский куьмек сифте герек тайди, гьахьтин шартӀар авазвани къе яшамиш жедай? Гьабур гена чухсагъул квез туна, заз икӀ лугьуз кӀанзава, къе 86 лагьай йисуз переселениедик акатна, чибурни переселение жеда лагьана фена Куркентскийдиз, Куркентский сельский администрациядиз, чун гьанихъ хьана 1959 лагьай йисалди. Гила аниз са 10 кӀвал фена гьаниз. Амма вири хуьруьн халкь, агьалияр вири амукьна. Амукьна, аквазва виридаз квезни акуна къведайла рекьикай дар я, магазиндикай дар я. Вири кӀвалахрикай ина дагъдин хуьр яз чиз тӀимил кьван дарвал ава. Исятда алай вахтунда хуьре амазма хозяйствояр 47. И хозяйствойрикай ибур чи хозяйственный книгада авайбур. А яшамиш жезвайбур 15 кӀвал ава. 15 кӀвал. 15 кӀвал ава, хозяйствояр авазва 27. Гьа ихьтин ам ава исятда гьелелиг къайда. Квел машгъул я, халкь квел машгъул я. Яшамиш гьикӀ жезва? Чпи мал-къара хуьзва. Малар ава, 200 малдив агакьна малар гвайбуру. Ну, лапагар. Лапагар, 500 лапаг ава. 200-ал артух чӀехи малар ава, крупный рогатый скот. Гьелбетда, 15 хизан авай чкада аяларни жедайди я, аяларни жедайди я, школани герек къведайди я. Аяларни ава, абуруз медицинский куьмекни герек къведайди я. Медицинский куьмекни ава, ФАП ава, герек хьайила ФАП-дин работникар ава хуьре. Гьада куьмекарни гузва, ахьтин патарихъай пис жезвач ина, хъсанзава. Лугьун хьи, куьгьне адетрикай, куьгьне сеняткарвиликай ина зурба тӀвар-ван авай тир, и чат авай тир. Тирни куь хуьре чатар авай тир, са шумуд? Чатун устӀарар авазва, исятдани ава. Ферзали лугьуз. Гьада и хуьре вад чат авайла тийизвай кӀвалахар исятда гьа сад я. Гьакьван и чи итимвал квай, инсанвал квай, хатур виридаз ийизва гьада. Низ вуч герек хьайитӀа, гьада гьанал гатан тийизвай са шейни авач, вири кӀвалахар ийизва гьа. Чна гьикьван ихтилатар авуртӀани, девир ихьтинди я, вири туьквенрай гьатзава лагьайтӀани, чатук авур хьтин заз чиз дергес, я ваз лагьайтӀа маса ихьтин алат, абур вири герек шейэр я. Гзаф хъсан и хуьруьн чкадал, агъа, магазинра гузвай шейэр абур акьван дуьз шейэр туш. Ина чаз герек къвезва тама, тара, малдик фидайла, гьахьтин гьанеф, чукӀул, гьабур гьада тешкилзава, чаз гатаз гьазурзава. Чун яргъалай къведайла хуьруьз килигайла, хуьруьн къаматдиз мискӀин аквазва, авазвани динэгьлиярни квез? Динэгьлияр чи хуьре хьиз, или виликдани чи хуьре гзаф динэгьлияр авай хуьр тир. ГьикӀ лагьайтӀа, чи хуьре сад-вад кас хкатайла, амайбуру вирида диндал занимать жез, диндал чи капӀ ийиз, ам ийизвай инсанар. Гьилани чи хуьре, агъа райондиз килигайла, кьил вегьейтӀани, гьи любой кьейи хайи чкадал алайбур чибур вад-цӀуд кас Хпуьхъуьрин агьалияр. КапӀ ийизвай, гьахьтин зегьмет чӀугвазвай. Къведай рекье къе чун расалмиш хьана, и хуьруьз къвезвай рехъ грейдер вегьена михьзава, дуьзарзава. Ихьтин къуватар квез райондай ахъайзавани, квез куь къуватар авани, я тахьайтӀа хуьруьнвияр аваз къуват квай, пулун патахъай такьатар квай, гьабуру куьмекар авани? Гьеле заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи райондин чӀехибуруз, Нариман Шамсудиновичаз, гьадалай вилик хьайи Имам Низамудиновичаз, ибуру чаз куьмекар гайиди я, шаз чна са мегъ эцигна, балаг мегъ эцигна чна, гьадазни чаз фена, бес чна икьван кьадар пул кӀанзава лагьана, сразу чаз ваъ лагьана туна, выделитьна, ваъ лагьанач, куьмекар гана, гьила и цӀинин йисуз чаз пул ахьтин гайи квай затӀ авач, гьила чна чаз бюджетни кьеризва исятда, бюджет лап кьеризва, райондин бюджет кьеризва. Не то что чи хуьруьн, райондин кьери хьайи вадеди, и чнани гьила за инал алай са гъвечӀи хуьр я лагьана ахьтин фена, це лагьана, дагай кӀвалах авач. Фенвач зун цӀи. Гила за и грейдер, и чимизмаз, рекьер кьуранмаз яна, ахпа фена гьабуруз гила ихьтин са куьмек це лагьайтӀани, мумкин абуру ваъ лугьудач. На уже кӀвалах авуна. КӀвалах авуна. Гьелбетда, жува жагъурзава ман ихьтин. Вуч, чара авач. Чара авач. Генани хуьруьхъ гележег гьихьтинди ава, жегьилар хкведай фикирар авазвани? Валлагь, жегьилар, чӀехи хьайи аялар кӀелиз физва чизва, гуьгъуьнлай инихъ ял хъийизвайбур авани? Жегьилар гила инихъ ял хъийизвай кас гила хтана вичи са мал, къарагъ хуьз, гьахьтин инсанар кими жедач ман. Сезондиз, яни? Сезондиз ваъ, постоянно хтана вичи бубадихъ галаз инра авазва. Уьквер авазва, уьквер ава, вири возможность ава, зегьмет чӀугвадай инсанар кӀанзава. Къуват кӀанзава, зегьмет. Зегьмет, къуват кӀанзава. Ина и пад, и дереда неинки са Хпуьхъуьн хуьр я, ина мад хуьрер ава са шумуд. Гьа патара гьикӀ я гьалар, гьанриз, гьа патара рекьер, хуьлер амазни, гьана агьалияр яшамиш жезвай чкаяр амазмани? Ну, эхиримжи точка и райондин чи и пата, и дереда чиди гьелелигди, и мадни Макьар хуьр я. Агъа Макьар я? Агъа Макьар. Новый Макар. Гьанузни рехъ ина чна чи территория ава, Гумар лугьуз, векьер язава чна. Гьануз кьуьчна ийизва, анлабура уже хуьр аквазва. Анламукьзава 3 километр. Гьанани агьалияр ава, яни? Гьанани агьалияр авазва, пуд кӀвал ава. Исятда гатун вадеди ана авазва где-то 10 хизан. Малар хуьзва. 10 хизан ава. И Рухунрин хуьрел инал, гьанани авазва сад, Мегьамед Салигь лагьана, вичи лап вишелай артух маларни гвайди, крупный рогатый скот. И лапагайни ава 150. Лапагни ава вичиз. Чпи зегьмет чӀугвадайди ийизва кӀвалах. Дуланажагъни хъсан жеда, дуланажагъни хъсан жеда, вири хъсан жеда, а кӀвалахдиз гьакӀ гьанрал алайда, кӀвалах, са кӀвалахни туькӀуьдач а касди. И дагълух чкада малдарвал, гьелбетда, хуьз регьят инсанарни тӀимил ава исятда, чуьллер, векь жедай чкаяр гзаф ава чилер. Мад квел машгъул жеда? Хуьруьн ихьтин салам амай вахуй, ихьтин маса картуфар цанва. Ва 10 гектар картуфар цанва, общий кьуртӀа вирида. Са хуьруьн жемятди, са авай халкьди 10 гектардал артух картуфар цанва. Ина келемар ава, ина квез акуна инал, и чи къвалав, и цазвай, чӀугвазвай махорка лугьудайдаз тембек ала. Тембек, тембек. Тембек ала. Гьахьтинбур гьарда вичиз зегьмет чӀугур тежезвай са шейни авач. КӀанзавай дуьз рехъ, кӀанзавай дуьз зегьмет чӀугуна вичи кьил хуьн. Гзаф хъсан чка я, халкьни авач акьван, гзаф авач, мал ахъайзава, я нехирдик физвач, я гърач авач, я затӀ авач, ахъайна няниз хквезвай малар я, хуьх гьикьван кӀантӀани. Гьелбетда, Ямудин стха, чна хуьруьн дердияр яргъалди ихтилатар жеда. Чуток исятда гьелелиг атанвайди я, за чиз куь куьмекдалди чна куьне чун танишарда вири ихьтин куь объектрихъ галаз, хуьре авай. Чухсагъул. Хорошо, сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, и чун акъвазнавай чи вилик квай аватзавай булах, идаз чна лугьузвайди ЦӀарун кӀаняй гъанвай булах. И булахдихъ чӀехи тарих авайди я. Вучиз лагьайтӀа чун аялар тир вахтунда и булах инал алай тир. Инал хъсан хатур тун тарар алаз багъни алай тир, малариз хъун патал латар кутуна чӀехи булахар алай тир. Гьа вахтунда и хуьр яд гъанвай тир са 3 километр яргъай ЦӀарун кӀаняй. Кередин трубаяр аваз. Ахпа девирар къвез алатна, куьгьне хьана, ахпа яд къвез амукьнач. Ахпа халкьди, жемятди кӀватӀна пул, трубаяр къачуна ракьун, ракьун трубаяр аваз гъана яд и булахдал. Гьа трубаяр яргъал фенач, муьрхъи кьуна, къир яд тавуна трубаяр тир. Ахпа чи глава Эфенди Пашаевич вахтунда и Ямудин стха чин хьана глава администрации хуьруьн, гьадан регьбервилик кваз чна дегишарна и ракьун трубайрин чкадал шланг гана чаз, шлангдал аваз гъана исятда яд. 3-4 километр жедан гьаниз жезва. 4 километр гъанвай яд и булах. Гьамиша къайи булах я. И булах чи маларин хвазвайди яд. Дишегьлийри чпи пек партал чуьхуьн патал, ингье инал вилик чаз аквазва, хци чуьхуьзва, чпи михьилерун патал ишлемишзавай яд я. Гьавиляй заз чир гьал, яд гьар са хуьруьн берекат я, булах берекат я, булах хуьруьхъ авайди гьелелиг и са булах я. И са булах, булахар къерехра авазва, ну юкьвал алай булах и сад я. И яд къвай вахтунда пуд къуз пуд кӀуьртӀа жезвайди я. Гуьзел стха, куьне и четин хъвавал, четин устӀарвал месэла ийизвайди. Им аял тир чӀавалай кьулухъди зун целерихъ галай тир, ина чӀугвадай тир, мун кьве гъилин целер авай тир чаз. Гьабур чӀугваз ина кӀвалахар ийизвай тир четин устӀаррихъ галаз. Ахпа инра атана гьадахъ галаз вердиш хьана, зун амачиз зун барварде хьана ина. Ахпа зун Туркмендай хтайла кьулухъ, ахпа ина мал хъувунин, муькуь деф авунин, ая, кӀандайдаз ихьтин скобар ийиди, гьахьтин шейэр ийиз ина кӀвалахиз. Ферзан стха, и хуьре вад агъана четар авалда. Им четин устӀарар гьазурзавай школа тир. Мурадали Четухан тирни? Гьаман Четухан Абдул тир. Фетягь тирни? Гьабур Четухан. Мингьажуддин хейлин вахтара агъа сельхозтехникада четин устӀарвал авуна. Зун атайди я Мурадали халу авай вахтунда, ина заз акуна хьи, гьихьтин абур аватӀа. И тарих вучиз амай хуьрерилай ина четин устӀарар самбар хьана, четар самбар хьана? Гьа вадед девир гьахьтин тир, ма гьабур атана устӀарвал авуна, ина зурба тир устӀар авай тир ина. Вуч тир? Агьмад буба лугьуз. Гьада четар ибур, гьадалай кьулухъ амай четар ибур. Ахпа гьадалай кьулухъ мадни са ихьтин кӀанзавай ихьтин инсанри чпиз вердишариз гьа ина четуханар хьана, гьабурукайни. Мурадали халудиз, мидиз, миресрикай жезва, рагьмет хьуй кьейибуруз виридаз, за адаз суал гана, вучиз лагьана за, ина икьван четин устӀарар, чан хва лагьана, кӀилида, гьенефар гатадай, гапурар гьазурдай устӀарар авай тир лагьана. Акатай хуьре, акатай устӀар жечир, са устӀар хьайила, гьада вичин гадайризни сирер чирна, гьа и хуьр четин устӀарралди машгьур я. ГьакӀ хьайила заз аквазва хьи, къени гзаф хуьрер амач, чаз халисан гъавурда девирдилай. Идан тарих ихьтинди я, четин. Шумуд на цӀийиз зикӀадани хьайитӀа куьгьне заманда? Им куьгьне чад я ман. Дегь замандал кьулухъ амай, ина ши къимет яна, цӀийи хъувуна. 100 йисар самбар авайди. ЦӀийи хъувуна аваз 200 йисалай гзаф им аваз. Вучиз лагьайтӀа гьада бубайри зигнавай халисан Халисан четар ибур. Ибур цӀийиз гъанвайбур я, авайди ихьтин кӀухӀузарар авай тушир. ЦӀийиз гъана, ата фадлай кьулухъ гъанвайди, ата Им ликвидованный я, 100 йис кьван жезва идан жаваб. Гзаф ам я. Чи хуьре кьвед ава хьи кӀухӀузарар. Сад дередиз янмаз кьаз аватда. Адакай гележегда вуч гьазурзава? Идакай гележегдикай тамуз куьниз тухуда гьанеф, малар фидайла, юкьва тваз, ихьтин кӀвалахар ийизва. Садри муаллим, и устӀаррин патахъ са вачӀахъ зазни вун хьайи ихтилат ийимир за. Зунни и устӀарар авай хуьре яшамиш хьайиди я, чӀехи хьайиди я. Чи пеше гъвечӀи вахтунда тел чӀугун чар хел хъуьрен. Чаз устӀаррин патай пакамаз лугьудай квез къе за чукӀурди гъвечӀи чукӀур. Гьада нядалди тел чӀугваз туна, чар хел, ахпа са гъвечӀи чукӀурдач. Пуд къуз, кьуд къуз тел чӀугваз. Ахпа ихьтин са вакъиа рикӀел хкиз кӀанзава. Мурадар халу лагьана евна, гьадан буба авай тир Абдулфетягь лагьана. Лап чӀехи устӀар тир гьамани. Гьадан девирда са чи хуьруьнбур тушир. И патарив гвай дерейрай гзаф къвезвай тир инсанар, чпи дергесар гатун патал, гьанифар гатун патал, чуьрезвай мехъар хъувун патал къвезвай тир. Са сеферда Абдулфетягь бубадин патав атаналда, кӀиридай са инсан, дергес кӀан. Ханвай дергес туькӀуьр хъийиз. Ахпа ида дергес чатук кутуна гатадай вахтунда а кас лагьаналда, я устӀар лагьаналда, ваз зун вуч кас я чидани лагьаналда. Лагь ман лагьаналда, мугьман лагьаналда. Бес зун лагьаналда, КӀири буба ярай кас я лагьаналда. КӀири буба за ягъайди. Ахпа и устӀардиз хъел атана, хкудна ана квай, чатук квай дергес элкъуьрна, агъа кӀамуз ракъурна. УстӀарар гьа вахтунда са гьакӀан инсанар тушир. Ваз гьа кӀвалах мад лугьун хьи, гьа куьрелди кас, ина гьикӀ адаз. Гьада дергес хкудна гадарналда. Айиз вун за вахтунда, КӀири буба хьтин итим кьейи касди за дергес ийидай туш лагьана. ГьакӀ хьайила гьада чаз къалурзава, гьа вахтунда устӀаррин итимвал, устӀаррин чпи къанажагъвал, устӀарриз чпи чеб гьикӀ тухудатӀа, тухудачтӀа, низ вуч ятӀа чизвай гьабур. Гьахьтин вакъиа хьайидалда и чатук, ам и патав гвай чар. Ана лугьузва КӀири буба ягъай касдин гада, буба Агъа СтӀалдал четин устӀар я лугьуда. Гьам инра акъвазиз хьана, гьа за экъечӀна. Гьана рагьметдиз фена, исятда Агъа СтӀалрин сурара гьа касдин сур ама. Хана жеда, хана. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун атана акъвазнава вилик девирда живе хкудзавай шахтадин вилик. Ихьтин шахтаяр чи рудникда са шумуд авай, сад туш. Гьа куь акъвазнавай чкадин кӀаникни гьа ихьтин шахта. Идан яргъивал чаз точно чидач, 3-4 километр лугьузва бубайри. Исятда адан къенез яд авахьзава. Ну, фейитӀани жеда исятда килигда къене патал. Са арадал фейила, гьа живедин жилаяр гьикӀ фенватӀа, гьа патарихъ хилер фена. ТӀеквенар фена. Ахпа атӀа лап яргъаз фейи вахтунда лугьузва, ахпа чилиз жила фенвалда гьа живедин. Гьаниз эгъуьнва гьахьтин чилиз. Буругъ эгъуьнна, гьана акъудна. Гьана акъудзавай тир абуру кӀутаралди, кӀашаралди, сунтаралди куьлуь ийиз ихьтин къванцин патар. Яру къван я, нур гузвай рехъинал. Гьа патар эцигна къецел акъудна, и тӀеквен шахтада авазвач, амай шахтаяр гьа вахтунда тухванвайбур вагонеткаяр. Ракьун рехъ тухвана, яргъал тир абур авай чкайриз, гьа ракьун рекьера вагонеткаяр эцигна, гьабуруз вегьена гьа ханвай къванер, ахпа инсанри ялна, гъилелди акъудзавай тир къецел. Ахпа инал жезвай тир арабаяр, алерар, исар кутӀунвай, малар квай, гьабуру хутахзавай ина, атӀа вичин чкадал, центрдал, гьадаз чна бахча лугьузва. Гьана заводни авай, ртуть, живе цӀурурзавай, гьана общежитияр авай, рабочияр къаткизвай, фу чразвай пекарня авай, чӀехи магазин авай, гьана багълар кутун чӀехи инсанар яшамиш жедай чка авай. ЧӀехи пӀенидин тарар авай, гьана чаз чидай вахтундани, зурба нишдабур шумуд йисар тир. Ихьтин тӀеквенар за дихьнел гьава са шумуд ава. Гьа ина зегьмет чӀугвазвай тир са чи хуьруьнбур ваъ, михьиз и дереда авай хуьрерин агьалийри. Иди квез даже атӀа вацӀуз хкатзава, им гьа живе квай жила фенвайвал гьа къат, живе квай къат акъуднавай. Яда и чархуниз бес и чархар аватун патахъай. Са шейни авач. Тушир яни? Ва абур гьа ргар кьунвай. Гьа вахтара авайбур гилан гьикӀ кьунва? Агьа. Ингье зи гъиле авайбур ртуть квай къванер, живе квай къванер. Гьелбетда, идакай акьван гзаф квач, живе гзаф квай къванер яру жеда. Залан жеда. Икьван къванцел гьич тахьайтӀа 2 кило кьадай кьван жеда. Ибур залан зава. Залан ийизва. Абур гьикӀ хкудзавай живе гьадакай. Ингье ихьтин къванер, вири яна арабайриз, алериз хутахзавайди за дихьнел лагьай чкадал. Чкадал, бинедал, заводдал. Гьа заводда ибур куьлуь ийидай ихьтин чӀехи леквер авай. Ракьун лек. Гьа леквериз вегьена, лекверин кьилерихъ дишегьлияр. Яни им и шахтада. Шахтада акъудзавай патар. Патар акъудзава. Абур леквериз вегьена куьлуь ийизва. Куьлуь ийизва, леквериз куьлуь авуна, шим хьтинди за гьадакай. Ахпа авай 2-2 метрдилай яцӀур ракьун турбаяр. Ингье ихьтин, инсан гьакьдай хьтин турбаяр, 2-2 метрдилай. Гьа турбаяр герметически чеб чпел болтарал кутӀунвай. Ахпа гьа и куьлуь авунвай къванер вегьена гьа и турбайриз, кӀаникай цӀай кутуна, пич хьтин туькӀуьрна, гьана ибур ргазвай. Кузвай. Гьа турбаяр кузвай къванер авай. Турбадин атӀа кьиляй фенвай медный труба, гел хвена. Самогон гьикӀ хкудзаватӀа, гьана югур, кайи вахтунда къван, парить хьайи живе, гьа медный трубадай хъфизвай, элкъвена яд авай лекуьз. Яни им пардиз элкъуьрзава. Пардиз элкъуьрзава. Ртуть. Ртуть. Пар физва трубада авай медный, атӀа яд авай бакдиз, гьана трубадин кьил хкатнава анихъ. Къурзава. Гьана къунарзава. Ахпа гьана цазвай ама ихьтин герметически кӀевирнавай баллон, микир кьван шей авай тушир, абуруз лугьузвай ихьтин колбаяр. Толстостен яцӀуз къваларилай колбаяр авай. КӀевиз, герметически колба. Гьар сада 16 кило физвай гьадаз. гьа 10 виле туна гьабуру, чпи парк хьайи вахтунда арабада эцигна, пешери кутуна идаз такурай лагьана, охранани алаз хутахзавай Кьасумхуьре. Гьана ахпа вичиз лазим тир чкайрив агакьарзавай. Ну, абур и пекер куз абур вири кӀулалди шеледалди гъизвай. Шеледалди гъизвай, гьалералди гъизвай кӀарасар. Гьа кӀарасрал кузвай тир. Исятда гьа рутут хкудна заводдин патав са турба гума канвай. Гьа кайи турбадай тӀеквен кьван, гьа турбадай исятда акъатна тар, пипӀин тар хьанва. КӀан турба я, виш зурба пипӀин тар я. Ана исятда рекье хъсанзавачиз чаз физ жедач, гележег чаз сагъ хьуй, чун гьаниз фена гьабур чна снимать. Иншаллагь. Сажидин муаллим. Чан сагърай. Ферзен стха, чун и Хпуькьрин дегь заманадин, вичи капӀ кӀелиз ийизвай мискӀиндиз атанва. Заз чида хьи, им ада-бубайрилай авай тир, гуьгъуьниз им чкӀай вахтунда Эфенди Пашаевич девирда аваз и мискӀин кӀвачел акьалдай кьван цӀийи хъувуна. А вахтунда чнани ина атана иштирак авур тир. Гьа и мискӀинда исятда куьне вуч къуллугъзава? Имам авазва? Ва чун къвез гьа ина азанярда, ихьтин капӀ авуна хъфизва гьа ина. Куьгьне девирда ихьтин кӀел-кхьин авур инсанрикай вужар? Амач, касни авач. Авачир, чӀал заз чида, гьабурун тӀварар кьван вужар чида? Абурун тӀварар кӀел, Неби буба ава ина. Ахпа Жамалдин буба ава, куьгьне кӀел алимар тир гьабур, зурба тир. Ахпа Агьмад Рамазан капӀ кӀелиз тир, Гьажибег, ахпа ина Нисрет буба, и мискӀин цӀийи хъувурди гьада. Гьабур авазва ина, Сумбар инсанар, ина Гьажи, Кьасумхуьрел авурзава, авачирва. Гьабур вири ина авайди, гьабур ина. Гьарни вуч авуртӀани чпиз Аллагьди сувабар кхьей, Аллагь. Дуьз хьуни чка мискӀин ам. Чи акъвазва несил дуьз тербияламишунин рекье, им еке тир имарат я. Шегьер муаллим, вун муаллим я, высшее образование авазва, заслуженный муаллим я, инани куьне тарсарни гайиди я, исятда куьне агъа цӀийи макьа тарсар гузва. И дин эгьлийрикай, атӀа виликан девиррин ихьтин тӀвар-ван авай инсанрикай вужар рикӀел хкижди кван? За икӀ лугьуз жеда, и амай патарив гвай хуьруьз килигай вахтунда, чи хуьр гзаф капӀ кӀелунал, диндал кӀеви инсанар тир. Гьа девирда чи хуьре капӀ ийизвай сад-кьвед аваз туш, тахьайтӀа вирида капӀ ийизвайбур тир. Лугьуниз килигна, чун жегьилар я, лугьуниз килигна. Советрин гьукумат жедалди лап чӀехи кӀелнавай ксар хьана ина, гьабурукай завай лугьуз жеда, чӀехи Муртузали буба лагьана кас хьанва. Гьам вич гьаждал фидай вахтунда, и хуьруьн, чун акъвазай хуьруьн кьил авай, гьана сур алай. Гьанал акъвазна дуьа авуналда, бес куьне вирида амин лагь, за дуьа ийизва. Ахпа дуьа авуна вуч хьана лагьана, бес сур лагьаналда гьана хьурай, гьаждал физ чкада, Меккеда. Ахпа Гьажи Муртузали лугьузва. Гьа кас хьана, чӀехи Ам гьада рагьметдиз фена, гьадан сур яни адаз гьая авазва. Гьа хьана жеда. Ахпа адалай гуьгъуьниз хьана, чӀехи кӀелнавай ксар, чеб ахьтин аян ксарикай Къариб буба хьана. Ахпа хьана Жамалдин буба лугьуз лап тӀвар-ван авай, кӀелнавай, вири кӀвалахрин гъавурда авай, дин, ислам кьиле тухузвай кас тир гьам, чи девирда чаз чида гьам, ам муькуьбур я, чаз чидач, Жамалдин буба хьана. Гьадаз вири халкьдин арада гьуьрмет авай кас тир. Чнани адаз ахьтин чак жедай гьуьрметар авурди гьа девирда. Адалай гуьгъуьниз хьана гьа и анал лагьайвал, Ферзали стхади лагьайвал, Рамазан, Агьмад Рамазан чна адаз. Гьамиша вичи кӀелиз жедай тир гьам, къекъведай рекьер кваз, кӀелнавай. Ахпа хьана Неби буба, Неби хъсан хатӀ авай, хъсан грамотный инсан тир. Исятда адан хтулар аваз, гьа Макьарва Седреддин лагьана, газрин ана кӀвалахзавайди я. АтӀа Къуръанар живедалди. Ахпа гьам ихьтин, гьам Али буба, чӀехи Али буба тир. Гьа вахтунда, гьа девирда, советрин гьукумат жедалди, гьада Къуръанар кхьиз вахкузвай Темирхан-Шурадиз. Гьа за квез ихтилат агъадални авунай, гьа живе жагъурунин бине гьадалай хьанвайди. Гьа ртутдал гьада вичи обложкада журнал адан, ктабдин жерделай туькӀуьрай вахтунда, атӀана хъфейла лагьана, им на квел давун лагьана. Яни вацра экуьнал нур гузвай, ма абуру. Ахпа гьадалай башламишайди я и мяден кардик кутаз. Гьа Алидин бубадин тухумрикай я. Алидин буба, гьадан Аюб авай, Аюбан гададин тӀвар Али мад исятда. Гьа чӀехи Али буба, гьам и хуьре ава. И хуьре ава, исятда чи кӀвалерни килигна гьада. Чпин бубайрин ирс и хъсан гуьрчег хатӀ кхьинин авани абурухъ? Ахьтин хатӀ-матӀ авач, гьабуруз хтул хьанвай Мегьамед лагьана. Гьа и Эфенди Пашаевичрин амлей гьам. Гьабур агъа Герейханован совхоздин второй отделениеда ава, Мегьамед лугьуз. Гьадан хъсан кӀелнавай итим тир, хъсан кхьинда, хъсан гъавурда авай, хъсан чи капӀ тӀясай итим тир гьам. Гъайир муаллим, зи патай ваз тӀалабун я, тавакъуьда ахьтин гуьрчег Къуръандин хьтин хатӀар кхьидайбурук, несилрик садаз татана амукьдай туш, ахтармиш кван гьабурукай кас. Ида чна гьа кӀвалахар чна гележегда кьилиз тухузва жеди, муаллим. Гьабур чна квел агакьарда, мумкин я, Аллагь сагъ чун мад таниш хъжеда, и телевизорда чун выступать. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. И куьгьне девирдин мискӀин нихъ хьана арадиз? Има, амма вири хуьрера хьиз, мискӀин лап чкӀана къайдадик кумачир, самбар вахтар хьана. Советрин гьукумат девирдикай инвентарный склад хьана. Ахпа хабар ацахьна чкӀана са шейни амачиз хьана. Халкь капӀ ийидай, тӀаьтӀ ийидай, фидай чка авачиз чара атӀана амукьна. И арада кьисметдай халкьдиз ганвай ризкьи хьиз, сад лагьайди жеда глава администрации чи хуьруьнви Гьамид-эфенди Пашаевич. Кьвед лагьайди, хуьруьз хкведа и Ямудин стха. Хтана жеда хуьруьн глава администрации. И мискӀин арадиз хкунин карда, мискӀин туькӀуьр хьунин карда чӀехи иштирак кунай кас, пай кутунай кас язва чи совет Ямудин. КӀвалах вирида авуна, жемятда авуна. КӀвалах куьмекар вирида гана. Ну, вилик экечӀна ман. Вилик экечӀна, къуьн кутуна, ялна организовать авур кас чи хуьруьн глава администрации Ямудин Ярагьмедович я. Адалай гъейри, гьадан регьбервилик кваз мискӀиндал кӀвалах авур чӀугур, зегьмет чӀугурди язва Гьажи Несредин лугьузва, Гьаждални фена, ам рагьметдиз фена, исятда амач, гьам шар тир, устӀар тир, гьада вичин хизан галаз, хуьруьнбур галаз и мискӀиндин дарамат арадиз хкана. Суваб къазанмишна. Суваб къазанмишна. Вири жемятдин зегьмет чӀугуна, гьадан къене пад квез акуна, къачуна халичаяр тир, пердеяр тир, рак-дакӀар тир, гьабур вири жемятдин харжидалди арадиз хканвайди. И авни чаз аквазва купол лугьуз чна адаз, кӀуш. Гьам арадиз хканвайди я. Минара. Минара. Абдуллагь лугьудай кас тир. Чи хуьруьнви я гьам, СтӀал Къазмайрал яшамиш хьана, исятда ам рагьметдиз фенва, чӀехи устӀар тир гьамани. Гьадан куьмекдалди арадиз хтанвайди я. Заз вири чи хуьруьнбур патай, вири жемят патай чухсагъул лугьуз кӀанзава чи совет Ямудиназ, Гьамид-эфенди Пашаевичаз, рагьметдиз фенвай Несрединаз, вичиз гьана чӀехи сувабар, женнетар кьисмет хьуй. Ва амма вирибуруз и кар зегьмет чӀугунвай. Аферин. Куь чан сагъ хьуй, атана къе чи мискӀиндал, чи хуьрел зегьмет чӀугуна, суьгьбетар авуна, и куьгьне кӀвалахар арадиз хквезвай. Квез шадвилер хьуй, чан сагъ хьуй, квез ихьтин кӀвалахар гена гзаф хьуй. Чан сагърай.